Ok, listo. Ok. Hola, nosotros somos el grupo de Mariela Almanzar, Anaí Luna, Nayeli Grullón y estaremos hablando sobre el sistema venoso de la cabeza y cuello. Las venas son vasos sanguíneos de paredes finas y separadas para soportar baja presión a través de los cuales la sangre retorna al corazón. Se origina mediante pequeños ramos de las redes capilares y sigue en dirección contraria a las arterias. Las venas de cabeza y cuello drenan en la yugular interna, en el tronco venoso brachiocefálico y en la vena subclavia. Ok, la vena yugular interna. Esta inicia en el agujero yugular de la base de cráneo, donde continúa en el seno sigmoideo. También esta dilatación que marca este origen es el bulbo superior de la vena yugular. Es decir, esta recibe un pequeño incremento, se incrementa lo que conocemos como bulbo superior de la vena, que ocupa la fosa yugular del hueso temporal. Esta también termina atrás de la articulación esternoclavicular, uniéndose en la vena subclavia para formar la vena brachiocefálica. Esta también recibe drenaje de los senos venosos de la dura madre, uno en la vena facial anterior y las venas linguales. Como une también las venas linguales, también las tiroideas y la faringea y de menor calibre. Las venas linguales corresponden a las ramas de la arteria lingual, pero a veces forman la vena satélite del nervio hipogloso. La vena tiroidea superior, esta acompaña a la arteria tiroidea superior y recibe la vena laringea superior. También se forma en la porción superior del lóbulo lateral de la glándula tiroideas, donde cruza a través de la arteria carótida común y desemboca en la vena yugular interna en el tronco tirolíngulo facial. El tronco tirolíngulo facial está formado por la unión de las venas faciales, linguales y tiroidea superior, donde cruza en la arteria carótida común, drena en la vena yugular interna frente al borde superior del caterado tiroides. En la vena retromandibular, esta nace en la porción intraparotidia de la vena yugular externa, es decir, tiene un origen cerca de esta, desciende a través de la parótida y de la cintillina mandibular y desemboca también en la vena facial o en el tronco tirongilofacial. Una breve definición es que la vena facial está en el ángulo interno del ojo o por la unión de las venas frontales y supraorbitarias, en donde la vena faringea y vena tiroidea media se encuentran, bueno, son ramitas de la yugular interna que se encuentra ahí por debajo de la glándula tiroides, como podemos ver en la imagen. Ahí básicamente una breve simulación donde podemos observar con más facilidad la vena yugular interna, que como podemos ver en sus extremos, también podemos ver la externa, la posterior y la facial profunda. Ya la vena yugular externa, podemos conocer que es una vena superficial originada por debajo de la región parotidia que termina en la vena subclavia. Sus ramas son de origen occipitales y auricular posterior. También participan indirectamente las venas temporal, superficial y el plexo pterigoideo que van a formar la vena retromandibular. Se reúne detrás del cuello de la mandíbula dentro de la celda parotidia. También de aquí, de esta imagen, podemos sacar que la vena yugular anterior nace en la región supraoidea, eh, pero también tiene un origen variable. También nace de la vena submentoniana, de la vena facial dentro del tronco tirolíngulo-facial, y de aquí desciende en sentido vertical a la cara anterior del cuello. Y básicamente en la vena subclavia
recibe la sangre del brazo y por la vena yugular externa de la parte de la cabeza y del cuello. Está situada anteriormente con respecto a la arteria subclavia. Describe una curva ascendente a partir del borde externo de la primera costilla por detrás del tercio medio de la clavícula y en el borde interno del escaleno anterior, donde se une con la yugular interna. Ahí también nos dice que nace del espesor de la parótida, un poco inferior del cuello de la mandíbula y de la unión de las venas temporales, superficial y maxilar. Ok, yo les voy a hablar de la vena temporal superficial, la cual drena las partes laterales del cuello cabelludo en las regiones frontal y parietales, cuyas tributarias forman una sola vena temporal superficial frente a la oreja, justo por arriba del arco o apófisis zigomati. Comienza en el lateral y vértice del cráneo, en un plexo que se comunica con las venas frontal, supraorbitaria, con las venas correspondientes del lado opuesto y con la vena auricular posterior y la vena occipital. La vena temporal superficial recibe su curso de las siguientes venas, las cuales son algunas venas parotidias, venas articulares, desde la articulación temporomandibular, venas auriculares anterior del pabellón de la oreja y la vena transversal de la cara desde un lado de la cara. La vena maxilar, el drenaje venoso termina en el plexo pterygoideo o en las venas de la mucosa nasal. Drena una red venosa que se reúne por detrás de la tuberosidad del maxilar, el plexo pterygoideo. Este plexo recibe a las venas temporales profundas, la vena del conducto pterygoideo, la vena estilomastoidea y las venas meningeas medias. El plexo pterygoideo recoge sangre del territorio vascularizado por la arteria maxilar, incluyendo todos los dientes, manteniendo anastomosis con la vena facial y el seno cavernoso. Las diversas ramas del plexo pterygoideo se anastomosan, con la vena temporal superficial para formar la vena retromandibular. Venas que irrigan la cara, aquí vamos a mencionar algunas, que vienen siendo la vena supratroquear, la supraorbitaria, la angular, la facial profunda, vena labial superior y vena palpebral. La vena supratroclear, esta es la que se origina en el plexo venoso de la frente y de la piel cabelluda, a través del cual se comunica con la rama frontal de la vena temporal superficial, su homóloga contralateral y la vena supraorbitaria. Como pueden ver en la imagen, está por aquí arriba, por aquí. Siguiente. La vena supraorbitaria, esta se origina en la frente al anastomosarse con la tributaria frontal de la vena temporal superficial. Esta discurre medialmente superior a la órbita, se une a la vena supratroclear, una rama pasa a través de la incisura supraorbitaria y se une con la vena oftálmica superior. Esta termina en la vena angular, en la raíz de la nariz. Esta también drena parte anterior de la piel cabelluda y la frente. La vena angular, esta se origina en la raíz de la nariz por la unión de las venas supratroclear y supraorbitaria. Como pueden ver en la imagen, viene siendo como por aquí, cerca de los pómulos. Esta desciende oblicuamente a lo largo de la raíz y el lado de la nariz hasta el borde inferior de la órbita. Esta termina pasando por la vena facial en el borde inferior de la órbita y esta drena
parte interior de la piel cabelluda y frente, párpado superior e inferior y conjuntiva. Puede llegarle drenaje desde el seno cavernoso. La vena facial profunda, esta se origina en el plexo venoso pterigoideo. Esta discurre anteriormente sobre el maxilar superior al buccinador y profunda respecto al macetero, emergiendo medialmente al borde anterior del macetero sobre la cara. Esta entra en la cara posterior de la vena facial. Irriga o drena la fosa infratemporal, la mayoría de las áreas irrigadas por la arteria maxilar. La vena labial superior, un influyente de la vena facial. La vena labial superior es la vena que recibe sangre del labio superior. Y la vena palpebral superior, esta es la vena superior, estas venas superiores drenan el párpado superior y terminan en la vena angular.